Des i ar ddiwrnod agorad efo'r chweched dosbarth i'r Adran Gymraeg ym Mangor a nath o'n haro fi faint o agos oedd yr Adran Gymraeg a pa mor groesawus oedd pawb a pa mor glos oedd y Gymdeithas Gymraeg yma Mangor. Mae jyst lot o hwyl, mae wastad bobl rownd, mae pawb yn dod ymlaen yn rili dda. Ti'n dod ymlaen dy pawb yn gret a mae lot o gyrraedd i gymdeithasu dy bob math o bobl o adrannau gwahanol ac o ardaloedd gwahanol, so mae'n jyst lot o hwyl rili. Bywyd cymdeithasol da a bod na lot o fwyd Cymraeg yma lle a bod ni gan i wneud drwy'r Gymraeg yma bob dim. Dwi'n wneud Cymraeg a theatr y cyfryngau. Dwi wastad efo rhywbeth newydd i wneud a modiwl newydd i gychwyn lle mae'n gwybod. O'n i'n hoff iawn o'r lle amser des i ar diwrnod ymweld a diwrnod agored. Oedd y cwrs yn apelio llawer ataf a hefyd nabod ambell i berson sydd wedi dod yn barod, wedi clywed mewn profiadau nhw a real wedi denu fi'r lle. Dwi'n byw yn eitha lleol, felly oedd dewis ddod i fyw yn GMG yn dewis mawr i mi achos bod o mor agos, ond mae o'n un o'r pethau gorau dwi wedi wneud achos mae pawb fatha un teulu mawr yma. Mae'r bywyd cymdeithasol yn briliant yma. Digon o ddewis i gael o pybiau, clybiau, llefydd i fwyta, clybiau chwaraeon, unrhyw beth sydd yn denu unrhyw un. Mae byw yn GMG, mae o'n ychwanegu gymaint at y profiad Prifysgol. Mae gymaint o bobl yna ti'n dod i'n nabod a mae jyst y syniad o gymdeithas Gymraeg yn Mangor, mae jyst calon o'n GMG dwi'n meddwl.